Tini yo bo Hajra para wo Raikaskau Porishod ni, chung joto le Rai hing si ou. Are biphuh no bini sningmung khe bini mmung rao no chung raja ni khupo dei khe ye, bung no kau salaimo, bung bai khe kau salaimo ni baoh panda wo nang joto nai tongnai rao ni buskang wo tuibi ye phaimo chung tong ou video. Tini yo Rai songkha hingmo rao, Rai bsa ha jona chá thanng, sbo saoh ni ching yo Rai chung no kaskau khe song abo mansa, chini achun ching yo chung khna nai. Hing khe ang prothom wo ani khakchangmo kha yaphaih ou. Khe chini msung hisabe wo je raja ni khupo, je saihmai Babun Chongpri abo no ang kha bai khupo bai khe ye aini khaphang khakchangmo yaphaih ou. Hing khe chung aini porichoi ya no ang, aini mung khe Deboram Reang, panji khe Chongpri. Bsa mung khe Dalam Pha hing yag ou, abo chrai rao tini omo asol bsa mung khe Pikendra Pha hing yag ou. Bsa mung khe Khaphuchi. Khe chini je raja, Maharaja Bir Bikram tongmo ses porjonto 1947 khe chini Rai abo ses songnamo bo, Deb Sing Rai no khe ba le Bir Bikram ni mpha, Birendra Kishore, bung songnamo. Abo ni sing yo bsa abo bai si ya phi ya, bsa lamai si ya phi ya. Wo Khorendro Rai khe bo le Rai ya, bo khe Chudri se. Itihas wo bini kroi. Hing khe babo je Bir Bikram mai si ha je Deb Sing Rai no, hing khe je bini mpha khe Aokchai Ktor, Amanya. Abo no se bung jang raja bo 47 khe ri tong tha, aboro bai khe ye jang bo sodisi todisi abo gomo bung lai ye, abo dei khe chini je Bru wo. Ar khe ye sorojontro ong ye chung chini to dape dape abo dei phaimo. Hing khe arphuh khe tma ha, dong dong ya bo Rai ya wo Rai hing kose ye raja bo thoi tha. Abo dei khe chini 1947, 47 tai 1949 wo khe chini raja pho thoi ya, chini somaj pho lipto tha. Hing khe main chini 39 jona ya, 38 jona se. Khorendro Rai khe chini je itihas wo kroi bo Rai ni sokmo. Hing khe abo ni por wo 70 72 bosor oijon kore khe tong ye, tang bo cháya mai, song bo nungja mai ya, tong ye, dong tui ya. Hing ya nai ya bai Khonaboti. Brao se panda mchang kha ye khusi khe jemon ni noi kleh khe ye. Chang bo asuh no mai, mchang bo asuh mai. Khe bini latha koma chouh bai se poro wo. Abo dong tui ya ni. Abo latha koma bai khe je, hor jaga bo si ya khe kas kho bo khusi ya kha ye. Tongtho kho anando phurti kha khe. Kobo, beso bera ya takung khora, tamchang le tuichang ya, se ma to hina le. Bo ba de ba brouh kaham se khusi khe chá ni ya si ni msa ni. Bo de khe se mai ne tui thok le ko. Kas kobo khusi ya. E amo bo chung joto no chung je tabo Rai. Rai je chung chálaimo. Je 47 wo chung tong ha, mon poro to chung ni to no ha. Chung abo joto siya bo kra, are siya bo mani. Chini prothom je Rai chánai khe Ongsora Molsom. Hing khe Deb Sing Rai to bo to Chorkhi. Abo ni poro je chung je somaj wo je chung 27 jona upadi khe chung jodi se, chung no odhikar, chung no daitto, chung no sikriti rimai nai khe chung ake pho tui se nangmo raja. Raja thoi bo to chini raja ong se tong kho. Bihih tong kho, Bir Bikram bahai yo. Hing khe Bir Bikram ni sukta Pradyut Kishore Manikya, bung bortoman tong kho. Chung jokhon je 2018 sikriti mai phuh wo chung no dirgho bosor je 70 72 bosor malai ong thanngmo, ta se bsa bai malai, ta se jati bai malai. Eto di no ang pho rajniti khe tong nang bai krunglai mai ya, ang no pho hah ya che ang thanng khe tong ha. Abo ni baoh ye tang ya rajniti bo bera. Chini pho kroi, 2009 yo ang khna, khna pho, ang no chini pho kroi, aini khainai pho kroi, sangosti nai pho kroi. Hing khe chung pho tma hing le, Isor de chung no nang taoh le de khanglai phi rasti hing de chung no pho tuinang thanng ha. Abo atharo ni, bo khe thang ye, ta chini bortoman je, bo Maharaj Pradyot ni mma, bo thang ye, malai jabe, chung no, abo khe bsa hing ye chung no, nang no ta bsa bai malai si yo ta chung, itihas no, sinai, sinai, sini ye chesta nai bo kroi, tabo sudu gonotontro ba, rajtontro kroi kha, ta khe gonotontro ba. Sudu abo dei ma, ta no phai ya, hama, bsa bai, krunglai, nang ta bera di, ang bo bera ya. Abo dei khe ye, chung no, 27 jona upadi no, chung no, abo Kaskau, Chapiya, Yaksung asuh se. Abo ni poro tma kha chung, tonglai ha 5 bosor purno ha, purno bai bang poro tma kha mo le, je uchih 5 bosor 2013 khe, abo khe masu ayo thumlai ha. Masu ayo thumlai ye, songlai de ma hing ye, salai ye, songrongma pho tong ou, BSK pho tong ou, pa, je chini society tong ou. Songlai ye tma hing khe le chung joto sasaolai bo ode ogdruh khe tma hing, bung no bini pha no toi nai. Hing khe abo no chini kau kata kati nai ha, sasi milai ya ha, chini jati ni tei phang ye, Isor no je chung nang khe seba khe khe aboro wo tui wasung rao nai nang mi, souh chole ya, kuplung mang nai, kthar mang nai. Aboro chung kau milai ya khe thalai ya ong ye, abo khe srai bai lai ye songlai mi ang tha. Hing khe abo 5 bosor motamuti 9 song 13 wo tao no thannglai ha, 13 ni 18 khe zero tha. Talai nai ya, khe keha milai lai ya, songrongma bal kham tha, abo khe Chudri thoh hing tha, jang Kaskau Rai songlai mi ang tha. 2018 wo chung ja uttor, dokhin, pub, poschim gure lai ye. Abo phai di, chung le bo chini samung no le bo chung khe bera toi le nang ja, nang lai ja nai ya, phai di bo samung no chung tui salai phi nai nang nai. Hing khe being khe bo le being jati khe abo wo chung le tre se kola ong se nang nai. Phai di akhe le cha nai ya. Abo dei khe 2018, 24, 25 March, Purbo Dukma ni chini kau bai khe Salka Dukma hing ou, aboro zaga wo pah thumlai ye chung, chung rung sijami ye, je dirgho bosor je klái tongmo no chung no tuisa ye somaj no, jati no tuisa naima, kluk tongmo no tuisa naima hing ye chung, aro de chung, chung cham juro chá de chini khe, ni main khe chini baro panji se, chung somaj no mi, tuimai no odhikar khe brao se. Mes karem douh, monsoi rem douh. Hing khe abo no chini baro panji bo chung abo upadi khe songlai ja. Songlaimo ni bsing yo chung taoh khe, chung sara uttor dokhin purbo chini tuh nailai mi, yakstam panji khe kroi kha mai ya. Abo bai chung 12 jona panji ni upadi je songlaimo, abo chung mai ya 11 jona. Isor no je abo sakhi khe ye bini no lada ye chung abo 12. Kintu chung tuh le, Teliamura pho tuh ha, jang Mon pho Satpas, Bokapha pho tuh ha, Omorpur pho tuh ha, Gonda, Dolai, Ambasa pho tuhlai mi, jugal khe krung mai ya. Abo khe chung 24, 25 March wo khe chung daito mailai ya. Pura 27 jona upadi Assam pho tong ou. Sudu ekmatro Mizoram ni lo chini thing tong ou. Kaskau raja jona, mchoi chung bo sa ou 360 raja. Hing khe chung bo 184 jona wo, chung abo chámo proman mai ya, abo khe chini abo purbe mchoi chung samo. Lok udo, lok jido, lok do. Abo dei khe ye Kaskau raja mai khlum mi. Abo mo bai se chini Isor bai, Isor no obodan, Isor je chung no yaphaih rimo, abo no tui ye je sristi bai khe chung abo ni ma samung no tanai ni daito je Isor bai yaphaih ya ni chung abo. Khe ye chung abo panda, je chung brao Kaskau mai khlummo hing ye, abo chung jam ya si jam ya chini mchoi chi mma-mpha je sanangmo, chung boi hing ye uaingsouh mala jam, bo le boi no. Abo dei khe ye chini abo kaukma tong ou, abo Kaskau raja mai khlumnang phuh khe, abo holnang ai kha ye, mchang ni ye, hikmai nang kha bo khe, deso wo bera ye, yakum chaja ya ong ye, ojong kore khe tui ye, tang bo chaja ya, song bo nung jam ya, khe tong ye, dom tui ya. Ya nung ya bai Khonaboti, brao se panda mchang kha ye, khusi khe jemon noi kleh khe ye, kchang pho asuh no mai, mchang pho asuh mai, khe bini latha koma chouh bai se poro pho, abo dom tui la ni. Abo latha koma bai khe je, O jaga wo si ya khe Kaskau bo khusi ya kha we. Tongpha pho anando phurti kha le. Kobo, beso bera ya ta kung khora, tamchang le tuisa ya, se ma to ya na le. Bo ba de ba brouh kaham se khusi khe chá ni ya si di msa ni. Bo de khe se mai ye tui thok le ko. Kaskau bo khusi ya. Amo bo chung joto no chung je tabo rai, rai je chung chálaimo, je 47 o chung tong ha, mon koro to chung ni to no ha. Chung abo joto siya bo kra, are siya bo mai, chini prothom je rai chánai khe Ongsora Bongso. Hing khe Dev Sing Rai tobo to Chorkhi. Abo ni poro je chung, chung je somaj wo je chung 27 jona upadi khe chung jodi se, chung odhikar, chung daitto, chung sikriti rimai nai khe chung akhe pho tui sanangmo raja. Raja tui bo to chini raja bongso tong khe. Bihih tong kho, Bir Bikrom bahai yo. Hing khe Bir Bikrom ni sukta Pradyut Kishore Manikya, bung bortoman tong kho. Chung jokhon je 2018 sikriti mai phuh wo chung no dirgho bosor je 70-72 bosor malai ong thanngmo. Chung khe singga, mata chung no jang ruhsai bai jani jang zaga kaham. Mono ri. Nang le Chondro bongso, nang no raja, raja pho, nang no tormai ya raja se ha. Jati ni tormai, amo khe nang no tola toimai ya, salthang toimai ya, sal kama toimai ya. Tei abo khe bung chung no sai porichoi ri. Amo no zaga pho chung no ri ya. Nouh tangmo pho taoh wo nang mai khlai bo thai ham se, salthang salka nouh tangmo. Uttor dokhin ma tangmo. Salthang salka khe tang khe abo dev devi ni mondir rao se ma tang. Abo khe chung poriskar saka khe. Hing khe chung bo de, nima ni tei je chung bo ma osi ni je ba kuhphlai ye upojukto no khe chung bo si ya. Mchoi chung mma mpha, abo dei khe chung samo bai, bchimo bai, khnamo bai khe chung bo khe sidi sidi si phai jam se, khe chung bo malai phai ya, tonglai phai ya, chálai phai jam ya. Abo dei khe se chung abo no itihas wo chung krung ya pho krung, nuh ya pho nuh, si ya pho si ya. Abo bo le chung tre buskang wo chung Bru hingma wo joto ni miya pho ma kabo mo. Miya keha chini ma no na. Bru je somaj no chih ye miya Delhi ni keha Hindu Porishod ni keha phai ye chini brao no spo ba phuh pho ni ha. Chung to porichoi pho kroi, nangma le simi simi ya khe. Reang ni ma Bru Kaskau mai phaimo Hajra para wo pha na, taklai 2022 yo 9 tarik. Abo dei khe brao, bupo khe kaisa wa ma je brao, juba dei khe chung no sa ha, brao, abo tong bo. Nai bai nai, abo no sini, chini chini. Abo dei khe, nai, bung bo nai nang kha. Pa, itihas wo chung bo, ang bo bo se, ang bo nuh ha. Je abo dei khe tong. Abo bo ye. Ta sa de. Ang to, je chini. Bortoman ta chini raja ha ni, je chini ayung su, do dun chung pe. Je malai ye tini, bo chini Kaskau mai phlungmo, miya pai kha tini, boro wo, chung tini malai ya pho malai ya, nuh ya pho nuh ya, porichoi pho ya. Abo bo ye bung kosto khe ye phaijamo. Abo no aini torof theke ba chini Kaskau Rai Porishod ni hoite ang khakchangmo yaphai ya bai, ang kau thai tini samoro no paija, joto no hambai.